ende si podaon sian aka anak ni si Kora. Songon pakalunguton ni uksa di aka guruan songoniro pakalunguton ni tondiku tuho ale debata. Mauas do tondiku di debata ni debata na mangoroi adigan petol hasau asau hida bohi ni debata. Sai iluiluku do si panganoko arian dohot bongin ai manipat ari do dipatuduk tuau di dia do debatam. Molo sapala magdingot au disi. Jadi usema wilada haku di bagasan nauduri au najoro rap dohot akan atorop manopot bagas di debata. Huhut maksuara olop-olop dohot puji-pujian rap dohot aka na laho marariaya. Puasa sai tukiho ale tondiku sala puasa sai rusak ho di bagasan nau. Hapusi ma debata ai sai na pujioku dope ibana hatu au ni bohiku jala debataku. Tukido haku di bagasan di baini magdingot doa udiho sian lut magtopi Jordan dohot sian Hermon sian dolok misak. Sai marsihara doa kasapura di bain suara ni hasakmu surya kau bakmu dohot galubangmu mahuku piau. Alai di pagbaga-baga Adonai doa sini rohana agian bogin pe sai mamuji jala martangi yang doau tu debata ni hangoluaku. Jadi niku du mandok debata fakta no batuaki. Puasa tung di haru paun ho au. Puasa ikon sai mak tujung-tujung au. Magdalan di bagasan pangarsahi di musuh. Nunga manggobu hian holi-holiku lam diisahi akamu suku au. Ai di padadati nasida do ganup age mandok tu au di dia do debatam. Puasa setukiho ale tondiku jala puasa sai rusak ho di bagasan au. Hapusi ma debata ai sai na pujioku do pe ibada hatu au ni bohiku jala debataku.